bangkag. Panaglako ti sinuman ken patupad iti pangalalaan da iti inaldaw a masapsapul da. Ni Fresca ken Berting ket adaan iti tallo nga anak. Ni Maria, ni Simon ken ni Tina. Gapu ti rigat ti biag da, saanen ang nagtuloy ni Maria iti kolehyo. Tapno matulungan na ni nanang da. Nilaengen Simon ken Tina ti agpaspasa iti sekundarya. Adda iti naunig asaan na pinagkinaawatan ni Maria ken nanang na. Makagapu iti panagtalaw na ti pagtaenganda. Nadanon da sa jay ni Lando ang madama nga agdukdukduk iti abuos. Nangegna ida ti panagibit ni Maria. Inawis ni Lando ni Maria sa jay lugar da akaldaan. Gagayem ken kakabsat, intayo imatangan tiniisang sangayan apakaistoryaan ni Maria, babaen ti pabuyat ti cluster 4, abukbuklen ti barangay Katagtagen ken barangay Baliweg. Daytoy ti contingent number 1. Pinagbabayadan mag-skwelan. Pati siyak nanang, awan igatan ko project ko. Ang sarang kay pela, awan ako pangalan kwarta. Awan pa'y naglapan min, ken madipay umanay ti surdan ni Amayo. Nanang, madimambali nga di da agbasa. Hanya sita mangisuro, Maria. May kasumurot kanyak ta kay pasabat ti nga baklang. Nanang, jak kayat! Nanang, jak kayat! Deta ni Samuel from Hawaii. Balik bayan eta. Jak kayat, nanang. Ading, abegib-ibit ka. Ading, nabuos kan. Kastoy dito'y ayan mi nga kaldaan, at itinulong nagagaget, kinaanos dito'y ayan mi.
Lando, may kaditoy. Sinta ka duwam. Ay ni Maria, taga dita, bangbangkag. Ay, sakto, agkansyonak na Ruden. Nabayad ako, tilubungin, jakpay naramadan. Ni kami ten kasing. Di ka langit mabain ken Marian kasing. Sigaman Lando, ti kumanta. Panatiran tadudod mo't kalilibnosan. Tabanggen mo, di ka patuluyan. Suminakan sa dinuay at papanang, sa dinong banatiran. Anya nga kayo di kapag diswa. Umay kayo manganen. Ramanan nyo na ito'y itlog ti abuos. Nag-imas! Maria! Nanang, ni... Ben anak ko, pakawanan na ti basur ko. Bastahan mo liplipatan dagiti agding mo ken di na maraswa. Naligat ti awan adal na akas kanya amin ken amayo. Ben, nanang. Lando! Lando! Wenduatan! I love you! Maria, adto digi di agding mon. Wow! What an incredible performance and what a way to start the